sarawi, sarawi ong komwi, oh ngehi. Ahneki kesempwaliki me sarawi wet. Pwe kitail oh sang kitail, kekepahn mwurin irail kan. Me manokehla kekehlik kesempwal wet. Pahn inou minimin, saledek eladahr. Kahpwal en rahn wet nan Pohnpei. Keipweni pohn mwoalen wahu erekiso pohn Pohnpei ieu, aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimahr likend Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker, oh towe kan koaros nan tehn Pohnpei Legislature, Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, tohndoadoahk sarawi kan koaros nan pelien lamalam kan nan wehin Pohnpei, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Nan sapwellimatail mehn kair rahn wet, I pahn patohwan luke Mrs. Madeline Reyes sang Department of Education, me weliandi Micronesia Clean-Up Day, oh Mr. Norton Santos sang EPA. Pwe rahn pahn kin kapehsehiong tohn wehi pokon en Pohnpei rahn wet, sakaradahn tohn wehi kapehse me pidada Earth Day. Dahkot Earth Day, oh ia kesempwalpe, dahme kitail en kin pohnesehki oh kawauwih kesempwalki rahn wet Earth Day. Oh doadoahk kan me pahn wiawi, me pahn wia kawauwihpen rahn Earth Day nan pahr wet. Eri I pahn patohwan luke Peinakapw Reyes oh Mwahnakapw Santos ong nan program en kapehse en ansou kiset. Amwail tungoal ansou. Kalahngan en komwi, Richard Kalio. Pwehki ansou oh pwehki ahi tungoal sakarada pahn sansal nan wehwe, ahi pil men patohwan patehng sakaradahn keipweni kan me patohlahr mwohi ni menseng en rahn wet. Keipweni oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht pwehki limpoak oh mahk me e ketikihong emenemen kitail leledo rahn wet. Keipweni pahn kupwuren sapwellime erekison Pohnpei oh Isonahnken ko, sapwellime keidi lapalap koaros nan tiahk, nan government oh nan mwomwohdiso, oh koaros me ket de patoh nan doadoahk en rahn wet. I would like to pay my respect to the President of FSM, His Excellency David W. Panuelo, to the Governor of Pohnpei State, Honorable Reed B. Oliver, to the U.S. Ambassador, Her Excellency Carmen Cantor, Ambassador of Australia, Her Excellency Joe Cowley, Ambassador of Japan, His Excellency Hisashi Michikami, and Ambassador of China, His Excellency Wang Chen. Kumwail kupwure ie, I pahn pil pekihda me I pahn doadoahngki patoh me mengei pwe ih me pil soukohp. In spring 1970, Senator Gaylord Nelson of Wisconsin, United States of America, created Earth Day as a way to force this issue onto the national agenda. Earth Day is an annual global event observed on April 22 that celebrates the environmental movement and raises awareness about pollution and ways to maintain a clean habitat. This year's Earth Day theme is Invest in Our Planet. As islanders, we are blessed with what our Creator has provided us, such as our lands, water, and the air. But they are under threat, and we have to continue to take care of them by planting trees to stop erosion and landslides and have food to eat. We need to stop littering or throwing trash in the water so that it is not polluted. Littering destroys the ecosystem in the ocean. And we need to stop burning plastics, which releases toxic gases like dioxins and furans into the atmosphere. This contributes to climate change. By doing all these things, we can continue to live as clean islands for healthier communities in the FSM. When we invest in our planet, we are taking care of our land, our water, and our air, which can be for our children and the next generation to enjoy and benefit from. Throughout the FSM, activities have been implemented through state EPAs and KRMA, which include picking up trash, planting seedlings, and promoting the three R's campaign: reduce, reuse, recycle. Thank you. Kalahngan en komwi, Miss Rayap. I en kak pil iang doula mwowe ei tungoal wahu, wauneki Enihlap, wauneki lapalap kan en nan pali siluh ni ei palien tiahk, mwomwohdiso, government. Dahme I iang patohdo rahnwet, I patohdo pwe I en kak iang wia kapehse ieu me pahn kapehse iei me pidada World Ozone Day. Dahio World Ozone Day? Ozone Day iei rahn ieu me kitail tohn sampah kin ehupene nan pahr koaros ni September 16, oh kawauwih rahn en Ozone Day de rahn en irepen nan wowo. Ozone me iei irair en nan wowo me kin doare sampah sang lingan ketipin me sohte konehng en leldo rehtail sampah. Nan sapwellimatail doadoahk wet, irail saman kan ahpw ehupene oh koasoanehdi me mie doadoahk ehu kitail en kak kawauwihki ong World Ozone Day, me iei siain mahlen ieu me iei Ozone to Climate Art Contest. Siain mahlen wet me pidada irepen nan wowo oh kiewekla nan wowo. Nan siain mahlen wet re pil koasoanehdi activity kan me pahn wiawi, de dahme pahn wiawi kan ong doadoahk wet. Nan activity kan, siain mahlen pahn wiawi nanpwungen kitail mehn Pohnpei oh tohn FSM koaros. Siain mahlen pahn pid oaralap en pahr 2021 me iei Montreal Protocol, Keeping Us, Our Food and Vaccines Cool. Iei met me wia atail oaralap en nan art contest en pahr nekiero oh pahr et. Siain mahlen pahn pidada mwomwen atail pahn kak doare kitail sang kiewekla nan wowo oh doare ozone layer oh pweida kan me mi pahn Montreal Protocol leldo rahnwet. Wiepen mahlen kan me pahn alahlda. Soangen wiepen mahlen siluh me irail saman kan kilelehdier me pahn alahlda. Keieun mahlen me iei graphic design. Graphic design iei soangen mahlen kan me kitail pahn doadoahngki computer oh wiahda. Keriaun mahlen, wiepen mahlen iei drawing. Soangen mahlen wet iei soangen mahlen me kitail kin doadoahngki doaropwe oh pensil. Kesiluhn wiepen mahlen me iei photography. Soangen mahlen wet me kitail pahn kin doadoahngki cell phone de kilel pwe kitail en kilelehdi dahme kak wia atail mahlen. Mwomwen wiepen submission de mwomwen mahlen kan amwail pahn patohwala wasahn pahn alahlda, amwail pahn ketikihla wasahn pahn alahlda. Mahlen koaros pahn kapedolong ni ohpis en EPA, Pohnpei State EPA. Oh deadline en mahlen kat pahn sohte daulih April 25, 2022, kuloak 5 ni soutik. Iei met me I patohdo en kapehse ong tohn wehi. A ma mie sapwellimomwi iren keinemwe de kalelapak, a komw kak eker nempehn telephone 320-1780. I en kapwurehiong nempehn telephone 320-1780. Oh ni omw pahn eker ohpis wet, komw kak patohwan de mahsanih me komw pahn tuhwong Northern Santos me iei ngehi de Quinton Lawrence. Kalahngan en kupwuramwail pwehki dahme konehng sansal ong tohn wehi. Iei met me wia kapehse sang kiht ohpis en EPA oh sang ohpis en MCD ong kitail tohn wehi. Kalahngan en kupwur koaros, eri tohn sakaradahn. Kaidehn pein neitail.